You survived an accident. A very terrible accident. Believe me. In fact, I call it the day I died. Na wa o, my country people. Hey, this life no just balance at all. Popular actor Yul Edochie just escaped RIP now now. According to am, he say na him daughter save am from this RIP wey him suppose bear now now now. Hey guys, wonder they say shall never end. According to am, he said he heard a voice saying, "This is the end of all your achievement in life." Immediately, his first daughter, Daniela, then appeared to him. That was how God saved him. My country people. Eh? Una see wetin dem dey tell this man, say, "Yul Edochie, you need to go back to your family. You need to go back to your wife and children. See now, you almost bear RIP, but na this your same first daughter come out, come save you." My country people, abeg make una leave congratulation for this man wey just survive this RIP, because e no easy o. Una see car now, make una see car. See the way car just take scatter. Eh? Make una see car now, make una see the way car take scatter. Even the airbag for the car, everything just scatter. The car just dey beyond repair. Ah, but God save this man sha. Hey, but Yul Edochie came out from this same car, hey, without any scratch, without any injury. Hey, and at the end, e no still bear RIP. Wetin his wife and children for talk? Wetin everybody for talk? Wetin the whole world for talk? Wetin the father for talk? My God. Hey, indeed, eh, our God is a great God. And even if say the online in-laws dey vex for Yul Edochie, say he took Judy Austin as a second wife, that one no mean say the online in-laws dey wish Yul Edochie RIP. Na wa o, my country people, this is called for celebration o. Una need to hear how Yul Edochie take narrate this story. If una hear Yul Edochie story, una go pity am. Una go pity am, my country people. The video too long wey be say we go upload am for here. My people, make una click this link wey dey under this video. Make una go watch am for our Telegram channel. Make una go listen how Yul Edochie take narrate the story, how this thing take happen to am. Man, our God is a great God o. Imagine say Yul Edochie for just bear RIP. See the way car take scatter. Like wetin he talk for the beginning of this video, una hear where he talk say this accident so wey he get, he say he call it the day he died. Just imagine, for a man like this to come out and say he called this accident the day he died. And he said the car somersaulted o so many times. Na so e dey hit him head for so, as in, different places. But at the end, the head of his children and his wife saved him. Ah, as in, God go bless this Daniela, the way Daniela take come save him papa. Make una go Telegram, make una go hear the way he take narrate am. My people, una go shed tears, as in tears of joy for this man. Yul Edochie, God loves you. God loves you so dearly. For you to survive this kind of accident, and your pikin come still come out, come appear, God come save you from there. Man, the love wey God get for you, e no get part two. You need to begin to serve God from today. If you know say you no dey serve God, begin to serve God. Your children, your wife, you know, everybody still love you. You need to do the right thing. Anyway, thank you so much, guys, for watching. Guys, no forget to leave congratulatory message for Yul Edochie. For am to survive this kind of accident, it can only be God. And no also forget to share this video to your friends and family. Make them see how God take stand for this man. Thank you so much, guys. I will see you on my next one. Bye, guys.